Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Bia kɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ lär mi banɛ liŋ la general update kɛ kui̱ tin kɔn ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn kui̱ ko̱r in daanɛ la dia tuɔɔk rɛy wec kä Greater Upper Nile State. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kä kuäär kä gua̱ndan kä dämandan ni Galuk kɛ Col Rɛt. Galuk Col Rɛt, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kä jɛ. Jɔw danɛ no̱o̱ŋ a gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ta̱a̱ danɛ lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ rɛy rolan kɔn ikɔn la Nuääri. Ta̱a̱ danɛ näk ja̱a̱ŋ a kɔn kiɛ ta̱a̱ danɛ gaŋ kɔn rɔ̱dan kɛ jɛ ko ci ja̱a̱ŋ ci kɛn wecdan ci kɛn dee mac kiɛ cikɛ kɔn dee näk lɔr a baaŋ a ti kɔn tɔ̱ɔ̱ckɛ. So banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ ta̱a̱ danɛ dɔ̱ŋ cɛ jɛ no̱o̱ŋ kɛ jɛ. Min go̱o̱rɛ lo̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ nɔ ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel ko bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th danɛ pay kɛ bi rɛc. Cu jɛ pär wec jɛn ɔ ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany. Nɛmɛ ɛ general update kä Galuk Col Rɛt kɛ kui̱ tin riŋ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Greater Upper Nile State rɛy Nuääri kiɛ rɛy dhuaardan ti Nuääri ti kɛ thi̱n. Ɛn banɛ jɔwdɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Cu jɛ pär wec jɛn ɔ bi nyuak naath kɔ̱kiɛn. Ɛn canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kä rom ni kɔn. Cär mi nɛn yɛ kan ni ciɛɛr ɛ tɛmɛ. Can bɛ kɛ cär mi la lat ni wän, thaban luäk nɛ kɔn. Luäk kɛ kɛ information, luäk kɛ kɛ ti kɔn lät kɔn kɛ. Ɛ ɣän ni ciɛɛr. Ay, bä ben kä yɛ in a minute. Ti ci tɔ̱ gua̱thkiɛn. But kɛ nhiam min bä kɔ lar, dit mɔ mɔ cä kidɔ, mɔ cä lath cä ileth baŋ. Bä lɛ ni loc kä ba la luɔc ni ciaŋ ko min te kɔn thin a riɛk. Nɛ mɔ riet in nhiam. But min kula riet in rɛw de käm kui̱ mɔ. Gar Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Kä Nuäär power cɛ luny jɔk. Biɛ gɔr a wä Nuäär ɛ kɛl. Kä Nuäär power cɛ luny jɔk. But kɔn go̱r ɣöö kɔn Nuäär gɔaa ni ɣöö banɛ rɔ̱dan la thuɔ̱k. Te mi ci Kuoth ɛ lar ɣöö power an cɛ luny jɔk kä Nuäär ca kɛl. Ɛ ciɛ ɣöö ɛ i̱ Gatwec Duel, ɛ ciɛ ɣöö Riek Machar, ɛ ciɛ ɣöö i̱ ŋa. Spirit mɛ go̱r ɣöö banɛ rɔm thi̱n. An tämɛ tɛk report ni dɔ̱ŋ cia nɛn mi go̱o̱r ɣöö bä kulɛ ben kä duŋ dhɔl kɔn. Tɛk report mi cia nɛn mi dɔ̱ŋ wa ca go̱r ɛ ŋa̱t ɛ dhol kui̱c Jubɛ mi cual ɛ wi̱c yuɛt. Ko cɛ lar tɛk ti lat kɛ kä Jubɛ pa̱r kul. Yɛn Nuääri. Wan wä banɛ rɔ la thuɔ̱k. Täämɛ cäŋ ɛ dan ɛ jiɛn kɛ Gatdet kɛ Taŋginyɛ. Kɛ jɛn wur in di̱t ni Gatwec Duel. Kɛ Cuɔl Gäkä. Diɛw jɛ yɛn mëëdan tɛkɛ riet mi cia liŋ. Mëë ca duŋ Arusha, mëë ca kui̱c ci ni kɛn. Wur mɛ cual i̱ pa̱r kulɛ. Mi ŋäc yɛn ɛ yɛn Nuääri gɔaa ni ɣöö kɔn record ti banɛ kɛ keep. Kɛ ɣöö mi can la. Ma ley duɔ̱ɔ̱r gar ca yɔt ɛ kɛ. Mi tɛɛr riɛk mi ci ben dhɔran i̱ banɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Mi tɛɛr ram mi dee guɛl ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Banɛ wä kä record ɛ kä banɛ thiec ɣöö why. Mi canɛ cu ŋa̱c banɛ move forward. Wur mɛ cual i̱ pa̱r kulɛ. Cieŋ ɛ dan ɛ ci Gatdet kɛ Gatduel. Mëë ca duŋ Arusha mëë ku SPLM-IO mëë ku ilɛ destroy. Mëë ca kui̱c ci ni kɛn. Pa̱r kulɛ jɛ ram ɛ dan ɛ ben raar kɛ word mi cual i̱ the Scrutiny General. Ti dee gɔaa word mɛ cä la̱r ji̱ mɛ. Nɔmɔ jɛn ɛ cu SPLM-IO cu idä. Nɔmɔ jɛn ɛ cu gar cu juɔc dɔɔr. Kɛ ci pa̱r kul kɛ ɣöö kualɛ kui̱c ci ni jɛ ɣöö Arusha mɛ, duŋ SPLM mɛ, gar a li̱p. Mɛ nään Nuääri kä Jubɛ kuanɛ thi̱n yɛ kɛ 2000. Ma lɛ tɛɛr ram mi yɔt kä lɔŋ duɔ̱ɔ̱r. Cu pa̱r kul cuɛ ben raar kɛ word mi cual ŋu? The Scrutiny General. Täämɛ gar pa̱r kul go̱r ɣöö bɛ rɔɔd nyɔk gar. Gar wi̱i̱ Nuäär nɔmɔ cä gɔaa gar. Kɛ ɣöö Pa̱a̱r Kuɔl ɣän ciɛ ɣän raan SPLM-IO. Kä ganun IO kä ganun party ni diaal. Ca lar ɣöö kuäär mi cɛ jiɛɛn. Ram mi la ba̱a̱y ɛ cäŋ ni ɛ president duŋ wei. Ni ɛ gat mɛ ca̱r mɛ kuɛl a wɛl wä ri Salva Kiir kɛ flower. Mi kuäl ɛ lo̱. Kä lo̱k yɛn ɛ bäni. Ciɛ wee jɛ la ba̱a̱y president ɔ. A walɛ mi ci gat mɛ ca̱r mi cɛ tëë riɛk mi ciɛ jɛ ciɛ mɛ ci riɛk jɛ ɔ. Ram mi naan dee nyinkiɛn kɛn ji̱ IO dee kɛ lɔ lat ɛŋa ciɛ wi̱c wɛt. Ɛn ɛ wi̱c wɛt. Mi jiäk thi̱n ɛ leŋ. Bat ɛ jɛn ɣöö Pa̱a̱r Kuɔl cɛ rɔ nyɔ. Mëë dee IO mëë danɛ ɣöö i̱ jɛn i̱ ba kuany i̱ ba la̱th kä ŋa̱t däŋ kä duŋ Arusha. Kɔn nɛy dee te thi̱n ŋäcnɛ luɔtdɛ kɛnɛ dho̱l mi cuali Diŋ mi kuɛ la jɛn the same Diŋ. Ala Diŋ Lam. Mi ci kɔn tekä Canada mëë danɛ jɛn kualɛ kui̱ yɔ. Kɛ kɛn nɛy tëë kɔn kuäär nɛy dan Gat Macar kä muktäb Gat Macar. La gua̱a̱k kui̱ kɛ dee däälɛ te thi̱n. A walɛ mi ci ciöötkiɛn jɔɔy. Kɔn Nuääri. Gua̱ni wee banɛ la wanɛ kä history wuni. Kɔn canɛ lar wee Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ is not about Riek Machar. Nɛmɛ is not about you. Nɛmɛ is not about me. Nɛmɛ duŋ dhɔl kɔn kulɛ li̱w waŋ kuäär tämɛ. Mi dee wur mi cɔal Pa̱a̱r Kuɔl mi dee mi ce̱tkɛ mëëdan derɛ nyɔk. Gua̱ni wee kɔn Nuäär banɛ cu ŋa̱c kä banɛ move on. Banɛ cu ŋa̱c wee Pa̱a̱r Kuɔl nyɔk mi ciek mëëdan ɛ cɔl ɛ general i̱ tëë kua ko̱l ɛ tɛr. I̱ discrew ni general. Ɣɔn ciɛ ji̱n Pa̱a̱r Kuɔl kuɔ ŋa̱c jɛ nɛmɛ biɛ liŋ. Gat gua̱l in liŋ ni gɔaa. Nuäär ɛ kɛl. Mɛ juɔc yɛn a kut Gat Riek Machar, dɔɔr, kut Gat Machar. Ɛ wee nɛ dan i̱ bia wudhi̱i̱ri ci kulɛ jɛ biak lɔ jɛ. Min ci Gat Machar kulɛ moc riɛk walɛ. Ɣän min bä la̱r ji̱ jɛnɛn. Ji̱ ram mi dɔ̱ŋ thiek ɛ Pa̱a̱r Kuɔl ɛ biɛ la̱r jɛ. Nuäär ɛ kɛl. Power Nuäär ɛ cɛ luny jɔw. Kɔn nyieyni nɛy kɛ ja̱ŋ. Cakɔ bi nhɔk yɛ ɣöö ɛn tämɛ bia Nuääri biak bi nyɔk ɛ dääni. Kuɛ jɛn ɛn an go̱ri wä bia apply ɛn tämɛ. Kuɛ bia Nuääri biak bi däk ɛ piny. Nuäär ɛ kɛl. Ciɛ yɛn Nuääri min kua̱l la̱r yɛ mi kua̱c la jiök ɛ yɛn män. Mat rɔɔdun gua̱thnikun diaal ciɛrɛ message ɛmɛ ŋa̱c jɛ wä kɛ yɛn more than 600 ɛ tämɛ. Ciɛrɛ kɛ wä di kɛ wä ɛn nɛmɛ ci bi raar kɛ Pa̱a̱r Kuɔl ɛn tämɛ. Ɛ jɛn la däk kɔn. Ɛ jɛn la däk kɔn. Kä kɔn lar kɔn ɛn nɛmɛ ciɛ duŋ IO. Ɛn gat yɛ waŋ kä Nathɛr cieŋ kɛ gat Riek Machar. Guiɛ word dɔ̱diɛn cɛ nyɔk introduce walɛ Pa̱a̱r Kuɔl. Mëë dan yɛn a kɔn cɔl i̱ discrew ni general. Pa̱a̱r Kuɔl ɛ walɛ cɛ dueeri kɛ dee ni Riek Machar tëë ca dua̱a̱c mac kä ri jap. Kɛ dɔ̱ŋ, tëë ca bok, kä mi cɔal i̱ Wun Lit kɛ wini. Cɔl ɛ kɛ riabäli. Kir mi jiääm ɛn ɛn tämɛ. Min cɔl Pa̱a̱r Kuɔl na riabäli kɛ jɛ li̱w. Ruun mi ci enemy jɛ kulɛ wä naŋ. Ba wee ɛ ji̱n i̱ te ɣɔw kɛ kumɛ i̱ kɛ riabol. Kä ram mi kui̱ introduce ɛ wun Nuäärä. Kä wun Nuäärä nɔmɔ banɛ päli kä kɔn Nuäärä. Ciɛ pi̱i̱ kɛl tekɛ thi̱n. But ɛn cä go̱r wä bä time di̱t bä naŋ kä nɛmɛ. Ŋa̱c jɛ ciɛ raan IO. But ɛn min go̱r wä bä nuɔ̱ŋ nhial kɛ jɛ yɛn Nuäärä liɛŋɛ jɛ gɔaa. Mɛ pay kɔn ɛ ci kɔn pay kɛ kui̱ Riek Machar. I mean kɛ party mi cɔal i̱ party IO duŋ Riek Machar. Ɛ gaat tëë kɔn ɛ ca waŋ Nathɛr. But ti la nööŋ kɛ nath Pa̱a̱r Kuɔl i̱ ti ba kɔn bi dääk kɛn. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. Ram mi wä ben inɔ. A wä. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ is all about dignity. Duŋ Nuääri. Ciɛ duŋ Pa̱a̱r Kuɔl. Ciɛ duŋ Riek Machar. But gua̱a̱ni wä banɛ kɛ ŋa̱c kɛn ti rii. La la̱th kɛ rɔ̱diɛn duɔ̱pni ti. Ikɛ wä nhɔakni wä bi Nuääri bikɛ dääk piny. Ɛ tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ. Dhɔl ka nöŋ kɛ ko̱r mi di̱i̱nä. Banɛ lɛ bä lan ni nyin Pa̱a̱r Kuɔli. Tämɛ tɛɛ diaal ca rɔ wi̱i̱ ni kä räŋ. Ja̱ŋ ɔ diaal ni kä biɛlaŋ. Ɛ tämɛ ka benä. I̱ tɛkɛ Nasir mi ba wä luɔc thi̱n. Kɛ ŋa̱ni ba bi nä. Te nɛ Riek Machar ba bi nä. Min kualɛ leni di̱t ɛmɛ wee kɔn ciɛ nyɛl yɛ liɛŋɛ jɛ nɛmɛ gɔaa. Cieŋɛ dan mɛ ci tɔ̱rɛ lar wee ɣän tɔ̱rɛ wut ciɛ mi nyäl. But mɛ ciɛ lar wee ɣän bä li̱w. Ci ciɛ nyɛl yɛ rɔ diaal ca rɔ dol ci Nasir ca pi̱ri̱ in dämɛ. Kɛ kui̱ wurɛ kɛl. Ɛn tämɛ mi ci ja̱ŋ mi cɛ rɔ wä wi̱i̱ ni kä Räŋ ni kä Belaŋ rɛy ŋɔɔmɔ kɛɛliw. Ma go̱r wä banɛ cuɔ̱ŋ bumdin. Ci mëë ca nyuɔ̱th kɔn dhɔl. But min canɛ bi a la̱w. A wä ɛn tämɛ nyin a i̱ wä ni ti̱ri. I̱ bikɛ ba kɛ introduce kɛn kuɔn tämɛ tɛ mëë ci nɛ discover nä. Nɛ kɔn ti kɔn dɔ̱ŋ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gua̱a̱ŋ kunɛ a la wä röm thi̱n somewhere. Tämɛ cia wä röm yɛn ran a i̱ wä. Kɛ kɛn bɛ ca can ca ji̱ kɛ ciöt Riek Machar ni. Ram ɛ bɛ wä lan in a jɔ̱ɔ̱r. Ini ciet wä den kulɛ ja̱l kɛɛl. Ciet kɛ mɛ lɛl kɛ pa̱r kulɛ. Ɛn tämɛ tɛ gua̱c ti la da̱k wä nɛy röm thi̱n somewhere, somewhere. Mɔ ci nɛy dee wä röm thi̱n somewhere, somewhere. Mi la wa yuuth kɛn la wa yuuth la jɔ̱ɔ̱r. Kä nɛmɛ ci kɔn kɔn Nuääri yɛn nɛy diaal te gui̱i̱r tämɛ. Cikɛ yɛn ji̱ IO. Kɛ yɛn Nuääri ni kɛn. Riek Machar ciɛ kuäärun. Ɛ gatdun ni jɛn. Kä tämɛ kä ti̱n tämɛ go̱rkɛ wä ɛn division. Go̱rkɛ wä ba introduce tämɛ kɛn. Ko ba na da̱a̱k kɛ mɔ kiɛ mɔ lɛl kɛ kɛn kä Jubɛ. Kä gua̱th in cɛw ciɛɛr kɔn. Mɔ cakɔ dee wee wakɔ röm thi̱n kɛ raan yɛn kɛɛl ɔ. La cua wa lan in a jɔ̱ɔ̱th thi̱n ɛ kɛn. Kɔn ti näk rɔ kɔn rɔ̱dan kɛ pay. Ɛ wee dignity duŋ Nuäärä ba dhil keep. Kɛn ti ni tämɛ kɛ ti cual kɛ rɔ̱diɛn i̱ IO ni ti. Kukɛ pay very hard. Lat kɛ na jɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn go̱rkɛ wee ba division duŋ Nuääri ba nyɛ introduce ɛ kɛn. Nɛmɛ cuanɛ jɛ allow. Pär wee cuanɛ jɛ allow wee nɛ kɔn kɔn Nuääri i̱ ba kɔn push away. Kɛ wee banɛ duŋ Gat Machar pär wee kɛ kɛn nɛy ti. No. Nuäär power. Nuäär ɛ kɛl. Biɛ dhil lar wä Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ is not about Riek Machar. Anɛn sum up ɛ wä mi ciɛ lar wä Nuäär ɛ kɛl kɛnɛ wä nɛmɛ ciɛ duŋ Riek Machar. Ɛ dignity duŋ Nuääri nɛmɛ. Nɛmɛ ɛ dignity duŋ Nuääri. Ɛn tämɛ tuŋ di̱t ɛ dɔ̱diɛn tämɛ cɛ rɔw cun ɛ Barkadhɛl kɛɛliw tämɛ dhɔr buli wa ba destroy. Tämɛ dee jäli jɛn tɛɛkɛ nɛɛkɔ ti cɛw ciɛw. La̱rkɛ jɛ nɛy cakɛ nɛn kɛ satellite wanɛ mɛ ca ŋu lɛl wanɛ mɛ. Nɛ karam in dɔ̱ŋ cakɔ lɛ ŋäcni jɛ personal a wee jaat thi̱n tämɛ ma yɔm a wa ci ja̱a̱ŋ a lar kɛn ja̱a̱ŋ Barkadhɛl diaal cɛ rɔw cuŋni rɛ bek inɛ wɛɛnɛ. Malɛ tɛ ram mi ciŋ yɔt kɛ wee di kɛ wee wa ba bul. I̱ ba destroy. Kɛ muk kɛ wee di kɛ wee ca lar no. I̱ ca ga̱a̱di jɛ lar a wut i̱ dhiec cakɛ dee pɛy a ji̱ dhɔaar cɔl i̱ a bi̱em nɔm. Ciɛ unity ja̱a̱ni nɔmɔ. Kä unity dan jɛn kulani. Bi nɛy ti kɔn. Bi nɛy ti kɔn tin dɔ̱ŋ tin kuanɛ lɛ cuɔ̱ŋ kɛ raandiɛn kula ji̱ IO kɛ tin tämɛ ba kua ŋuak kua lɛ bi nyɔk introduce nyakɛ kɔn kɛ dääni kɛn. Kä kɛ nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ dee kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Pa̱a̱r kul wanɛ mɛ nɛy ti jäl kɛ duɔ̱p ti ciɛw ciɛ wanɛ a la jɔ̱ɔ̱rɛ kɛn. Ku la tek mi jiääm tëëdi nɔmɔ gaarɛ. Ku la wee yɛn ɣä liɛŋɛ jɛ nɛmɛ yɛn Nuääri. Nɛmɛ cuɔnɛ jɛ nhɔk. Ku min ci kɔn bi dhɔɔŋni jɛ jɛnɛn. Ɛ tämɛ kɛ minority. Kɛ minority. Mi bi cia ciöt pa̱a̱r ku liŋ dɔ̱ŋ bia liŋ ni jɛ kɛnɛ wuni da̱ŋ diɔ̱k kɛnɛ wuni da̱ŋ ŋuan. Ɛ kɛ Nuäärɛ 3, almost 4 million people. Ba liŋ ni ruac wurɛ kɛl mi go̱r wä bi division bi ɛ bi nyɔk no̱o̱ŋ rɛy Nuääri. Ɛn tämɛ mi kua kuk kä Jubɛ jɛnɛ. Pa̱a̱r kul ɛn tämɛ kua push. Ko pa̱a̱r kul thilɛ rac kä SPLM-IO. Ko jɛn ciɛ deputy kua̱r ciɛ leŋu Kua puc ɛn tämɛ kä Jubɛ kɛnɛ gaarɛ kɛ ti kɔn ɛ ci duɔth. A duŋ mi kɛ nɛy ti pɛl pɛl bä kä dee a cäŋ kuak puc kɛ ŋic kɔn ɛ wä tëë kä riɛk canɛ kɛ dee bɛl ɛlɔ̱ŋ. Ma dee nyin kiɛ la̱t kɛ piny dee raandun ɛ lɛl amäth amäth amäth. But tämɛ ci ku jɔɔk kä wä bikɛ la open kɛ wä pa̱a̱r kul mi lo̱wä liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ruac nan ɛ latdɛ guiyɛ ɛ latdɛ jɛ dɔlɛ jɛ. Ram mi nan cɛ tekä threat. Kɛ ɣöö ram mi la duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö tekɛ threat kɛnɛ ram mi la duɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö minɛ jɛ la nɛn yɛ kä language nan use. Pa̱a̱r ku lot ni jɛ ruac nan use. Kɛ ŋu? Kɛ ɣöö ɛn tämɛ kuakä puc kä Jubɛ yɛn. Bia rɔ̱dun däk li̱eer ala ji̱ malä. Bi nɛy ti kɔn ci wä jɔw wei bakɛ däk li̱eer ɛ ɣöö kɛ Riak Buɔl. Ɛ jɛ la̱a̱ŋ guɛc inan kual ɛ ka̱m ni kɛ ɛ ji̱ kumɛ tɔ̱rɔ the so called ji̱ kumɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Nɔmɔ ɛ cuɔnɛ jɛ nhɔk. Cuɔnɛ jɛ nhɔk kɔn Nuääri ti kɔ̱kiɛn. Pa̱a̱r kul mi wee wä a wä. Ɛŋu bia dääk dämɔ kɛ Lul Gatkuɔth, ɛŋu bia dääk Pa̱a̱r kul ɔ kɛ Gatwec Ma̱a̱c kɛ Riek Ga̱a̱c Ko̱k kɛ Ŋuɛn Meny Tuil kɛ gɛɛru. Ɛ jɛn bi dhɔt Nuääri dääk? Absolutely not. Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ canɛ ca lar ɛ tɔ̱r. A ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power cɛ luny jɔw. But bɛ ti kɔn ji̱ mi̱eth diaal bɛ kɛ yɔ̱, bɛ kɛ yɔ̱. Kɔn ti̱ti̱ bä kɛ ti a lar ɛ dɛŋ. Ji̱ mi̱eth diaal bɛ kɛ yɔ̱ mäth, bɛ kɛ yɔ̱ mäth. Kä cɛ lar bä ɣöö ram mi wä dhöi bɛ gɔy bɛ kɛ da̱a̱. Kä gɔy bakɛ da̱a̱ kɛ all mean. Kä gɔy bakɛ da̱a̱ kɛ all mean. Ɛn tämɛ kɛ ɣöö ci power Nuäärä cɛ luny jɔw. Bɛ nuɔɔr nan la te däär ɛ wanɛ bä bɛ yɔ̱. Nuäär power. Nuäär ɛ kɛl. Kuɛ ca ŋa̱c ɣöö ɛn tämɛ Nuäär cɛ, ca Nuäär power cɛ ben, ci Nuäär ɛ kɛl, bɛ ti kɔn la te däär bä, tëë kɔn ëë ya kɔn kɔak. Bɛ kɛ yɔ̱, kuɛ ɛn dɛŋ bä ŋäc jal lät. Bɛ kɛ wa dɔɔr. Bɛ kɛ wa dɔɔr. But min di̱t ni jɛn. A wä banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl nɛmɛ, it's not about Riek Machar. It's not about Pa̱a̱r Kul. It's about dignity duŋ Nuääri. Ku ɛn tämɛ ciɛ ko̱r, ɛn tämɛ ko̱r nanɛ kua kap dhɔɔl ɛn tämɛ. Mëë kualɛ jiön yɛ yɛn män. Rial la rɔɔdun ikä ɛn tämɛ based on what we know. Ja̱ŋ ɛn tämɛ kä a ro̱l alɛ ni̱l ɛmɛ. Especially ciek ɛn kui̱ ɛmɛ a wäni kä räŋ. Thilɛ ja̱ŋ mi ci duɔth la gat mi luäŋ röm mac ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö wa wɛɛkä Nathir. Banɛ lɛ bä lan division ni. No. Share a message ɛmɛ. Yɛn nɛy diaal ŋa̱c jɛ ɣöö te enemy tekɛ thi̱n. That's okay. Kuäär nɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ ko̱r. Ɛ ko̱r. Ku la wä the good thing. Dhɔl kɔn ca rɔ rialikä. Dhɔl kɔn ca rɔ rialikä. Mëë kualɛ jiön yɛ yɛn nɛy diaal ci Kuoth yɛ nööŋ raar. A ci ɛnɛmɛ. A ci päk kui̱dun. Mi gɔaa dɔ̱diɛn bä kɛn garɛ kui̱ Jubɛ. Majority of them cuŋkɛ kɛɛl kɛ kɔn. Majority of dholi kui̱ Jubɛ cuŋkɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ciɛ ji̱n mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö nɛnɛ Nuäär power cɛ luny jɔk kä ti̱i̱ kä ay ɣöö. Mi ji̱ ram mi nhɔk jɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛɛl kä ti̱i̱ kɛ ay ɣöö. Cuɔ̱ŋɛ kɛɛl kɛ wur mɛ cɔal i̱ Wi̱i̱ Yuɛt. Cuɔ̱ŋɛ kɛɛl kɛ. Kɛ ɣöö Wi̱i̱ Yuɛt min tɛɛrɛ, cɛ tɛɛrɛ kui̱dɛ. Tɛɛrɛ ni duŋ Riek Machar. Kä ji̱ kɛn gar ay ɣöö go̱rɛ ɣöö ba decision ba mal mɛkɛ kɛn. Kɛ ɣöö ala plan ja̱a̱ni mëë kua go̱rɛ kɛn ja ci pär raar ni. Ɛn cia liŋ ɛ walɛ ɣöö ca däk lier. Ɛ ɣöö ɛn White Army ba disarm. Cia liŋ ɛ riet ɛmɔ. Ca ku däk lier ɛ walɛ ɣöö thilɛ ram mi bi tekɛ mac mi ker rɔɔdɛ report kä ja̱ŋ. Kuɛ kum min diɛn min a report thi̱n. A wa kä South Sudan bi rɔɔdɛ dee report kä ja̱ŋ a ɣöö bi tekɛ mac. Cia liŋ riet ɛmɔ walɛ. Ca ku lar ɛ walɛ ca ku däk lier kä Jubɛ. Ɛ ji̱n raan a i̱ ɣöö ɛ ji̱n ram mi te ni ji̱n kɛ mac lɔɔr ɛ baaŋ. Ɛ ji̱n cap i̱ ji̱n riabol i̱ ji̱n whatever. Bi rɔɔdu dhil support, I mean, bi rɔɔdu dhil report kä ja̱ŋ. Ɛ ɣöö bi mac i̱ biɛ rɔm. Ɛ ja̱ŋ in diɛn. Ɛ jɛn ja̱ŋ pay na bok ɛ chemical weapon kä Nasir. Mɔ den a report thi̱n kiɛ ja̱ŋ in diɛn. Ca ku report ɛ walɛ ciɛn duniɛn ɛ kualɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ca ku pär raar ɛ walɛ. Ɛ ɣöö White Army ba disarm kɛ li̱w. Ɛn tämɛ White Army moc kɛ 30 day. Bi kir yɛ liŋ. Only 30 day ti. Ɛn kuanɛ guiy ɣöö ŋa ba disarm. Ɛ ba ku disarm ni yɛ yɛn Nuääri. Wala ba ni disarm ni kɛ ja̱a̱ŋ puɔ̱nykiɛn. Ku la wä a ci lɛl ɛ nyuɔ̱n kui̱du. Dhɔl ca lar wä ba disarm the so-called government. Kä ja̱a̱ŋ ba kɛ disarm, whether they like it or not. Which is why we are working really hard. A wä kɛn dhɔl gua̱thnikiɛn diaal bikɛ dhil ja̱l kɛɛl. Kä jɛn kuak lɛ jiö yɛn nɛy ti kɔn ti raar jalɛ kɛɛl tu. Muɔc rɔ group kɛl. Ji̱ Canada one group. Ji̱ United States, especially yɛn män. Ko bia kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl. Ko ja̱ŋ in tämɛ cɛ rɔ man ɛ ɣä biɛ laŋ. Min kualɛ lätni di̱i̱t ɛmɛ kɛ wee di kɛ wee mɛ kulɛ gua̱a̱k kɛ dhɔl kɔnɛ. Ci unity ɛ ca nyuɔ̱th ɛ ciɛ nyaliɛ. Ɛ ci mɔ wee gaa jiööt diaal. Ɛni ca wän man in tämɛ. Tɛɛdi in tämɛ. Ci mɔ wee gaa jiööt diaal. Ci ciɛ leŋ te thi̱n kä ci gaa guaŋ te thi̱n. Ciɛ jɛn in gua̱a̱nɔ. Ɣän in tämɛ kɛn dhɔl kɔn cɛ kua ci lɛ la dhol ciɛ nyaliɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Cɛ ku gua̱a̱n tämɛ ca rɔ ku mat kɛ gar kuec lɔɔk kä kui̱ mi ca rɔ mat kɛ gar pan gak. Ɛ tämɛ kalampar ni kɔn la liŋ yɛn ɛ kɛ nyin go̱o̱ni cɛ jiö mëëdan nɛy ti kɛ gar Nuääri palɛ kɛ. Ɛ tämɛ ciani nyɔl liŋ ɛ social media. Ko̱ŋu kɛ wä Nuäär ɛ kɛl cɛ wä lɔɔcdiɛn wä Nuäär ɛ kɛl. Tɛ Nuäär mi dee kɔk. Ɛŋa kɔk Nuäärä? Cɛ wä ni lɔɔcdiɛn tämɛ te ruac thokdan. Mëë cikɛ ben yil yil ɛ tɛɛk go̱o̱m yual ma kuany mi ba kɔk ɛ tɛɛk go̱o̱m yual dee kuem kani in tämɛ. Mëë canɛ bi lar ɣöö nɔmɔ ciɛ mi gɔaa kani. Ji̱n ɛ liŋ nɛmɛ ji̱n Nuäärä mɛ. Ji̱n wut Nuäärä cu rɔɔdu dhɔt. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ji̱n cieŋ Nuäärä. Ŋäcni ɛ ɣöö mëë la ko̱o̱k mëëdan. Ɛ ci wak dee wei. Wei bɛ rɔ pur kɛ li̱w. Nɔmɔ tämɛ cɛ luny jɔk. Kä nɔmɔ cɛ luny jɔk tämɛ ci ja̱ŋ cɛ dual. Ci ja̱ŋ dual. Cɛ ŋa̱c wee ci power Nuäärä cɛ luny jɔk. Ɛ jɛn kulɛ nɛn kualɛ lätni ca̱pɛ diaal ɛ tɔ̱. Kuɛl wa bɛ pel ɛ li̱w. Ɛ jɛn ci pel ɛ ma kuac cɛ pel kä Dak Kueth ɛ tämɛ cɛ pel kä Pul Ja̱ŋ. Ɛ cäŋ ma ken ni jɔɔc wee bɛ pel kä Pul Ja̱ŋ ɛ cɛ pel. Kuɛ duŋ mi lɔc ji̱n kɛn ja̱ŋ ci dee la wä ben ni ja̱ŋ ti ben wä barkɛ dhɛl. Tämɛ ma yɔm ci yɛ waŋ. Dhɔr buli ci yɛ waŋ dee waŋ Pul Ja̱ŋ. Kuɛ jɛn go̱r kɛ kɛn. Ba cɛ pel. Kɛ wee di kɛ wee Nuäär ɛ kɛl. Kɛ wee di larɛ. Kɛ wee Nuäär ɛ kɛl. Kɛ wee di kɛ wee Nuäär power. Kɛ wee Nuäär ɛ kɛl. Kɛ wee Nuäär power. Ɛ jɛn jɔw cia liŋ ɣɔni, ni bia tekɛ mal banɛ nyɔk jɛ kä lɛr rɔ̱diɛn. Bye bye.